ìyá wúrà ọlá ó lẹ́kan sí lókè pẹ̀ka wíwáráyé o. ìyá onínúure ó lẹ́kan sí lónìí. ìyá tó gbóge, ìyá tó dáa, olùkọ́ àwọn ọmọ ẹ̀. ọdọọdún làwọn orógbó ká ẹ gbó láyé ká ẹ tọ́. ọdọọdún làárá wùsà ikú rí yín ó sá. ọdọọdún làárọ̀ ọmọbì lórí àtẹ á máa rí yín ni lágbára Elédùmarè. ìran ọbẹ̀ ní bẹ́sù àtẹ́nẹsẹ̀ á sì bẹ̀nà wò. ẹni bá ní ẹ̀ẹ́ní sọdún míì ni òní kádùn kì í ṣèpè. ìbàfọ́lọ́ tó ní èjì rẹ̀ mo tún ti dé kúndínkàn ọkùnrin ogun mo lókunnú bí ológun. mo fẹ́ kí ìyá onínúure, ìyá arẹwà tó bí arẹwà lóbìnrin. ìyá wúrà ń bẹ lódò, gbogbo ọmọge wọn yọwọ́ ọṣẹ. wọ́n pé ọṣẹ tèmi ni ó gbà, ọṣẹ tèmi ni ó gbà. àfíjú nìyí ẹ wòyà, ìyá tó lẹ́wà tó níwà. àfíjú arìnwọjà arìngbẹ́ndẹ́kẹ́. ọ̀bùnwọjà á sì pa ṣíọ̀ṣíọ̀. ọ̀bùn ṣíọ̀ṣíọ̀ ó ní yóò rẹrù àfíjú yín wọlé. ìyá wa ó yá lápẹ́ Elédùmarè ọba. àṣeṣe tó ṣe lọ́dún òjẹ́ ẹ nífẹ̀ẹ́ iṣẹ́ àṣemọ lágbára Elédùà. ìyá tó mọ bá ṣe ń náwó, ìyá tó sì ká ọmọ, ìyá tó bí olóríire ọmọ, ìyá tó ṣe pé ó lójú àánú ẹlẹ́yinjú àánú onínúure. ìyá wa ìyẹ̀rú ọ̀yàn ọmọ abílọ̀yàn ọmọ apèpè pọ̀. wọ́n lu kóso orí mi òwú níjọ́sí nílé bàbá tó bí yín lọ́mọ. wọ́n lu àgèrè n ò pẹ́sẹ̀ dà. yẹ́yẹ́ rúbá náà mo yọ̀yọ̀yọ̀ ni mo jójójó. wọn kì í jíjó ọlọ́yàn kó dùn ọba tó bí ọlọ́mọ. ọmọ ọkùn tó torí ẹ̀gún sẹ̀yẹ. àjòjì kì í dédé ẹ̀gún o. àjòjì kájòjì, àjòjì kájòjì tó bá dédé ẹ̀gún ẹ̀dẹ̀ níyanjú wọn jẹ. ọ̀yàn ọmọ akin nílé, ọ̀yàn ọmọ akin lájò. kékeré ọ̀yàn akin ní í ṣe, àgbà ọ̀yàn akin ní í ṣe. a kì í gbèrú ọ̀yàn o ká má gbọ́n nínú gbọ́n níta gbọ́n lóde. ẹni gbèrú ọ̀yàn tí ò gbọ́n nínú, ẹni gbèrú ọ̀yàn tí ò gbọ́n níta gbọ́n lóde. onítọ̀hún ó tọ̀rọ̀ lákejì kó tó. ọmọ ọlọ́yàn ẹgbẹ̀rún àgbé, ọmọ ọlọ́yàn ẹgbẹ̀rún àlùkò. àtàgbé àtàlùkò ní bẹ lọ́yàn. níbi tí omi ti ń sun sáyàbá lẹ́nu. wúrà ọlá iná sanwó Oriki tó ní kí n wá kí màmá òun. happy birthday to you ma, long life and